Tłusty kot dość ma psot. Na macie śpi i chyba śni o mysim mięsku, smacznym klęsku, na śniadanko ze śmietanką. A może śmiały, przez dzień cały, śni inny los? Dostojny krok i gniewny wzrok i groźny głos. Gdzie jego brat, co nie zna krat? Mieszka wśród drzew lub na pustyni, gdzie popłoch czyni i chłopce krew. Ogromny lew, żelazny szpon i lśniące kły. Nie zna litości, więc strzeż się go, kiedy jest zły. Gepard gwiaździsty w oku ma błysk. Bestia co rada na swą ofiarę z góry, bez szmeru spadać. Gdzie las cienisty, uroczysty, daleko gdzieś mruczą swą pieśń, wolności pieśń. Lecz tłusta kocina, zabawka jedyna, twojego syna nie zapomina. Firil zbudziła się nad ranem. Niebo na wschodzie jaśniało. Dalekie koguta pianie czysto i jasno dźwięczało. Ptaki zbudzone w cieniu drzew, na tle bladego świtu, zaniosły swój poranny śpiew do wiatru i błękitu. Patrzyła, jak srebrzysty brzask powoli w dzień się zmienia. Na liściach migoczący blask świat wydobywa z cienia. I po podłodze niby mgła przebiegła stópką bosą. Tanecznym krokiem w słońcu szła, słońcem spowita i rosą. Klejnotem brzeg jej sukni lśnił, gdy biegła w dół ku wodzie. I złotem rzeki nurt się skrzył, dziwiąc się jej urodzie. Zimorodek spadł jak kamień, w szkarłacie i błękicie. Słodko się niósł sitowia szum i lili woń o świcie. I nagle skądś cudowny głos doleciał, gdy tak stała. Skrzył się jej promienny włos i twarz jak lilia biała. Na harfie i na fletni grał, wirtuos niezrównany. Młodzieńczych głosów chorał brzmiał w śpiewie zaczarowanym. I złotodzioby statek ptak zbrojny w podwójne niosła. W łabędzie skrzydła chwytał wiatr, gdy fala w dal go niosła. Świetlisty z kraju elfów ród przy wiosłach stał złoconych, a purpurowy słońca wschód wyzłacał trzy korony. Do wtóru harf ich śpiew się niósł, swój rytm wiosłom nadając. Ach, cudny las i liście drzew, i ptaki, co śpiewają. Nie jeden jeszcze taki świt rozjaśni tę krainę. Nie jeden kwiat tu będzie kwitł, nim mróz zapowie zimę. Dokąd to woda niesie was, żeglarze śpiewający? Czy tam, gdzie gęsty wieczny las zachodu złoci słońce? Czy gdzie północny zimny brzeg i wyspy kamieniste? Gdzie mewy i gdzie wieczny śnieg? Pchają was wiosła złociste. O nie, odrzekli, dalszy ląd chcą ujrzeć nasze oczy. Szare przystanie daleko stąd, nim ciemność nas otoczy. Do domu serca głos nas gna, gdzie białe rośnie drzewo i gwiazda blaskiem tam za dnia ostatni rzek, brzeg oblewa. Pożegnać marny ziemski los, śród ziemia, las i drzewa. Do kraju elfów, gdzie dzwonu głos z wysokiej wieży śpiewa. Tu więdną trawy, ginie liść, słońce i księżyc gasną. Coś wzywa nas, by dalej iść, nie daje w drodze zasnąć. Podnieśli wiosła, umilkł śpiew. Spójrz, miejsce jeszcze mamy. O, Córo ziemi, czy słyszysz zew? Popłyń, o popłyń z nami. Niewiele czasu zostało już. Dziewico jak elf cudna, wyruszaj z nami na kraj mórz. Spiesz się, bo droga trudna. Firiel spojrzała na brzeg. W dół nieśmiały krok zrobiła.
Gdy glina rozmokła na pół, stopy jej uwięziła. Więc do żeglarzy woła w głos. Wyciąga ku nim ramiona. Nie mogę odejść, taki mój los, bo z ziemi jestem zrodzona. Mroczny chłód domu witał ją, gdy z łąki powróciła i czarodziejską suknię swą fartuchem zastąpiła. Promienno-złoty włosów blask w warkoczu uwięziła i w wirze gospodarskich prac zmierzchu nie zauważyła. Za rokiem rok upływa znów, do siedmiu rzek odpływa. Dzień pełen słońca, noc bez snów. Chwieje się wierzba krzywa, lecz nigdy już o żadnej spór na zachód nikt nie płynie i nie zaśpiewa elfów chór. Ich pieśń na zawsze zginie. Cielska góra, szara skóra, nos jak żmija, pył w niebo wzbija. A gdy krok mój rozbrzmiewa, balą się drzewa. W pysku mam rogi, przymierzam drogi, wachlując uszami, tak idę latami. Wędruję wciąż sobie, nie legnę w grobie, jestem olifantem, dziwacznym gigantem. Wielki jestem, gruby jestem, stary jestem. Nie ujrzysz, nie dasz wiary. Gdy zobaczysz mnie, pomyślisz, ja śnię. Bo mnieś dziw nad dziwy, ja olifant straszliwy. Młode było słońce i księżyc był w nowiu. Złoto-srebrne pieśni rozsnuli bogowie. Na zielonej trawie srebro rozsypali. W fale przezroczyste złoto powplatali. Piekło nie rozdziawiło jeszcze swego pyska. Ni karłom, ni smokom klejnot nie błyska. Lecz żyły elfy i wielkie ich czary. Pod wzgórzem zielonym mroczne pieczary, gdzie kuto pieśni i złote korony dla elfickich królów światłem uwieńczonych. Ale zginął ród ich, pieśni ukochane, zakuto w stal i żelazne kajdany. Chciwość nie śpiewa bez uśmiechu usta. W norach bogactwa skrywa zawiść pusta. Złoto i srebro krwawą strugą płyną i ciemność zawisła nad elfów krainą. Był raz krasnolud, co w ciemnej jaskini ze srebra i złota cudne rzeczy czynił. Młot i kowadło, kleszcze hartowane, do kości zdarły ręce spracowane. Robił monety i pierścienne kręgi. Wreszcie królewskiej zapragnął potęgi. Przy pracy oczy i słuch cały stracił i siłą swoją za chciwość zapłacił. Lśniące klejnoty przez kościste szpony na ziemię spadły niezauważone. Kroków nie łowił słuch przytępiony, gdy smok przy źródle poił się spragniony. Kłębiły się mroczne, cuchnące opary. Płomienie syczały u wrót pieczary. Aż zginął krasnolud w żarze płomienistym, a kości spłonęły w bajorze ognistym. Był raz stary smok pod szarym kamieniem, co w mrok spoglądał zmęczonym spojrzeniem. Radość i młodość bezpowrotnie stracił, gdy się bogactwem upoił i dławił. Członki skręcone, do ruchu niezdolne, serce leniwe, gnuśne i powolne. W skórę się wżarły klejnotów pokłady. Wąchał je, lizał, chronił od zagłady. Znał położenie każdego pierścienia i nie wypuszczał go spod skrzydeł cienia. Na łożu czarnym o złodziejach marzył, kradnących klejnoty, na których stał straży. Czuł zapach ciała,
i smak krwi wypitej. Lecz czas przytępił mu słuch znakomity. Toteż nie usłyszał szczękania stali, kiedy wojownik przybył tam z oddali. Młodziutki rycerz z jasną klingą w dłoni wyzwał go, aby skarbu swego bronił. Choć szablozębny w pancerzu rogowym zginął smok, przecie pod ostrzem stalowym. Był raz król, stary, na tronie wysokim, spod białych włosów zimnym łypał okiem. Usta nie czuły smaku jadła ni napoju, a uszy pieśni, lecz nie znał spokoju. Bo myślał tylko o ogromnej skrzyni, pełnej klejnotów i złotych kamieni, w głębokim skarbcu, ciemnością osnutej, zimnym żelazem i stalą okutej. Rdzą zaszły miecze tanów jego dzielnych. Sława nie zdzierżyła rządów niepodzielnych. Zamek w ruinie i zimne komnaty. To nic, bo złotem elfów jest bogaty. Nie słyszał roków na górskiej przełęczy. Nie czuł krwi, gdy lud jego nieprzyjaciel dręczył. Zamek zdobyto, królestwo zniszczono, a króla kości w dół zimny rzucono. Jest skarb dawny, pod skałą schowany, za drzwi siedmiorgiem, z dawna zapomniany. Bramy ponurej żaden człek nie przejdzie, a jednak na pagórku wiosną trawa wzejdzie. W przepychu kwiatów, wśród skowronka śpiewu i ożywczego od morza powiewu, skarbu pilnuje noc uważnym okiem. Ziemia czeka, a elfy śpią snem głębokim. Mroczny jest dzień, gdzie wargul śpi, mokry, czarny jak tusz. Dzwon smutno dzwoni raz, dwa, trzy, gdy w bagnie toniesz już. Utoniesz w mule oniebaczny, gdy stukasz do ich drzwi. Gargulców uśmiech coś dziwaczny, ten sekret zdradzi ci. Nad zgniłej rzeki korytem płaczące wierzby śpią. Padlinożerne stwory skryte o swych ofiarach lśnią. Za górami merlok, za najdalszą z dróg, w ponurej dolinie czyha smętny wróg. Nad brzegiem bajora, gdzie zamiera wiatr, bez słońca i gwiazd, to warguli świat. A w lochu tam, gdzie wargul śpi, wilgoć i mrok i chłód. W mdłym blasku świecy złoto lśni i syci Boga z głód. Z sufitu kap wilgotne łzy na mokry kapią mur, a gdy zastukasz do ich drzwi, słyszysz kroków szur, szur. Przez szparę ich nieśmiały wzrok i czujne dłonie dwie, gdy skończą w czarnym worku w mrok, uniosą kości twe. Za górami merlok, za najdalszą z dróg, gdzie pajęczyny, kotary i bagienny smród. Przez puszczę mokrych drzew, zimną lęku nić, tam znajdziesz warguli, by ich strawą być.